Debe hacerse la palpación comparada de ambos ojos, valorando la reductibilidad, que será máxima en las proptosis de origen vascular, una reductibilidad media en el exoftalmo estereotóxico y mínima en las tumoraciones y en las malformaciones óseas. Además de la reductibilidad, mediante la palpación tenemos que comprobar el carácter pulsátil, que es típico en la fístula carotídeo cavernosa. También puede ser pulsátil en un meningocele posterior, por transmitir las variaciones de presión del líquido cefalorraquídeo. Se debe realizar una palpación cuidadosa del reborde orbitario, del globo ocular y del espacio periocular accesible, para intentar localizar masas tumorales y determinar sus características. Debemos observar también el carácter doloroso de la palpación, que será máximo en la celulitis orbitaria. Por otro lado, el dolor nos puede dar información de la localización orbitaria de la lesión. La auscultación la debemos hacer sobre los párpados y en la región periorbitaria. En la fístula carotídeo cavernosa, el poder oír un soplo es un signo casi patognomónico. La auscultación también puede ser positiva en los tumores de origen vascular.